PDHJ identifika edifísiu públiku balun seidauk iha espasu fatin asesibilidade ba ema ho defisiénsia atu asesu. Provedór Direitus Umanus no Justisa, segunda ne'e, realiza workshop hamutuk ho ministériu balun kona-ba monitorizasaun no avaliasaun husi implementasaun planu anuál ba fatin asesibilidade ba ema ho defisiénsia durante tinan 2021 to'o tinan 2025. Iha workshop ne'e, Provedór Direitus Umanus no Justisa, Virgílio da Silva Guterres hateten, durante ne'e sira identifika iha edifísiu públiku, liuliu iha ministériu balun iha ona asesibilidade, maibé ministériu no instituisaun públika barak mak seidauk kria fatin asesibilidade atu fó espasu ba ema ho defisiénsia sira atu asesu. Foti dadus balun maka katak iha ministériu balun seidauk tau ezekusaun planu de asaun ne'e hanesan atividade prinsipál iha dezenvolvimentu ninian. I tanba ne'e maka ministériu sira mós la halo, la hatama iha planu orsamentu ninian. Entaun, bainhira ba entrevista, sira labele fornese indikadór sira saida-saida tanba sira haree katak iha ne'ebá sira la tama iha sira-nia prioridade. Iha seluk fali, dadus ne'ebé ami hetan maka konseitu inkluzividade iha aspetu iha infraestrutura seidauk ita haree, edifísiu ka dezenvolvimentu kona-ba dalan sira-ne'e, ita haree konseitu inkluzividade, asesu ba ema ho defisiénsia ne'e, hanesan ba kadeira roda, atu liu ne'e, seidauk ideál. Iha edifísiu balun mós la iha asesibilidade ba ema ho defisiénsia atu bá to'o iha andár leten. Iha ministériu, servisu públiku sira balun, governu fó sai mensajen, halo buat mensajen, mas mensajen sira-ne'e la transmite liuhusi lian jestuál, la iha tradusaun jestuál. Entaun, ema sira ne'ebé ho defisiénsia ne'e labele, defisiénsia áudiu ne'e labele rona, labele inteira mensajen sira-ne'e. Iha munisípiu, ami hetan, por ezemplu, dadus katak defisiénsia balun loloos fizikamente sira labele ona desloka husi sira-nia uma ba iha repartisaun sira atu trata sira-nia dokumentus ka ou dokumentus ruma relasiona ho subsídiu sira. Maibé, tanba regra hatete sira tenke marka prezensa ne'ebá, entaun sira tenke mobiliza. Loloos ne'e, ema ho defisiénsia ne'e, servisus prestasaun públiku ne'e maka hakbesik ba maluk sira-ne'e. Reprezentante husi ministériu 11 ne'ebé partisipa workshop ba monitorizasaun no avaliasaun husi implementasaun ba fatin asesibilidade tinan 2021 to'o tinan 2030, kompostu husi Ministériu Saúde, Edukasaun, Justisa no seluk tan. João Carlos, Jacinto Fuca, GMN.